Fiafia e toe faatalofa atu i le faafofogaaga o le tatou atunuu, alo mai i se isi faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou mai Samoa. O se pepa mai le Ofisa o le Vaa i Fafo o le tatou atunuu, ua taua mai ai le saogalemu o le isi 13 na totoe o tagata Samoa sa i totonu o le aai paia i Isaraelu, lea na ui ane i Dubai i le faigamalaga a le vaalele a le Vaega Au o le Malo o Ausetalia, ma o lea ua faatasi atu i le isi toavalu o i latou na muamua ane le vaalele a le Malo o Fiti, ina ua maua ai lo latou avanoa i le taeao o le Aso Sa. Ua i ai le faamoemoe o lea aumalaga e toa-21 tagata Samoa na malaga e asiasi ma maimoa i le aai paia e toe taliu mai i le atunuu i le faaiuga o le vaiaso i le Aso Faraile, aso 20 o Oketopa. Ua taua foi le pepa o faamatalaga, o le aumalaga lea e aofia ai ma se pepe, o se tamaitiiti aoga, a o le 19 o i latou, o tagata matutua sa faatasi atu i le mafutaga tatalo lea e faia i le masina o Oketopa i tausaga taitasi, ua faaigoaina o le Welcome the King of Glory Gathering. Ua faafetai atu ai le Ofisa o le Vaa i Fafo a Samoa i le Malo o Ausetalia mo lo latou fesoasoani e aveese mai o tatou tagata mai Isaraelu, faapena foi le fesoasoani a le Malo o Fiti. E le i galo ona faafetaia foi le Malo o Niu Sila na talosaga i ai le latou fesoasoani. Peitai, na i ai le vaa na atofa e tatau ona o ese ai o tatou tagata, ae na le i maua e o tatou tagata lea faigamalaga. O se faafetai foi a le Malo o Samoa e tauala atu i le vaega o le Vaa i Fafo, e le taumafaiga a le alii ia Vincent Schmidt, o se fitofito o le puipuiga a le Malo Aufaatasi, na o latou sailia tagata Samoa ina ua iloa o lo o i totonu i Ierusalema ma sue avanoa e aveese mai ai. Ua galulue nei le vaega o le Vaa i Fafo mo le tapenaina o pepa malaga o tatou aumalaga Samoa lea, o nisi o lea ua ui ane i Brussels, a o le isi vaega ua ui ane i Dubai, ma ua tatalo atu ai foi i ni o tatou tagata o lo o i ai i totonu o ia atunuu e fesoasoani ane i le taumafaiga o latou visa ina ia toe taunuu saogalemu mai ai. Ae mo le taimi nei, ua faailoa aloaia e le Ofisa o le Vaa i Fafo a Samoa o lo o ua saogalemu uma i latou. O le patipatia ma le amanaia o gafa tausi a tinā i atinae aua le mau pea o taumafa i le lalolagi, o le sini lea ma le autū na faamamafa i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, i le sauniga faapitoa o le faamanatuina lea o le aso faava o Malo o Tinā ma Tamaitai i Nuu i tua. O le faamoemoe lenei aso faamanatu ia amanaia ma faatauaina le sao aoga o tinā, aemaise o lo latou tiute ma atinae o lo o faatinoina i nuu i tua. Ua ogatasi ai foi nei faatinoga uma ma sini autu o le Taiala mo le Atinae Manuia o Samoa 2021-2026 e faapea: Ia faaagavaaina alaalafaga, faamausalī le lotoifale ma faamaite le faatupulaia o le tamaoaiga. O le aso, o le a tauaaoina aloaia ai foi ni masini faatekonolosi e 40 tablets ma laptops e 15 mo le faatinoina o ni aoaoga mo tinā faipisinisi. O nei punaoa o se fesoasoani a le UN Women e tauala mai i le Malo o Ausetalia ma le Malo o Samoa. O le faamoemoe ina ia siitia le tomai a tinā faipisinisi i le faaaogaina o tekonolosi faaonaponei e fesoasoani ai i le faatinoina o a latou pisinisi. Ua faatulaga ai foi le amata aloaia ai i le aso se tasi o aoaoga mo tinā o lo o faatino atinae i maketi e tolu o lo o i totonu o Samoa. O le faamoemoega, ia maea ane lenei aoaoga, ua faavae se asosi a le aufaipisinisi i maketi aua nisi faamoemoega sili atu mo lo latou atinaeina. O le aso Tofi o le vaiaso lenei faamaeaina ai le aoaoga mo le tolu aso lea ua amatalia. Ua faatasi mai le silia i le 60 o tinā mai afioaga eseese i Upolu ma Savaii, Manono ma Apolima, e aoaoina le faaaogaina o masini faaonaponei lea o le a tuuina atu e amatalia ai a latou atinae ma pisinisi. Ia tatou tala toe tuliloa i le masini lea e tao ai meafaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lea ua faamaonia mai e lana Sui Ofisa Sili o le Matagaluega, le Afioga Tagaloa, o lea ua maea ona toe faaleleia. Peitai, o lea foi ua leaga mai le faaiuga o le vaiaso le masini e gaosi ai le okesene e faamanava ai gasegase. Faailoa e Tagaloa Robert Thompson, ua tau faasoasoa nei le okesene o lo o i ai i le taimi lenei ma mafai ona maua e talitali ai le taunuu mai o le inisinia mai Niu Sila ma le vaega o le masini lea ua faaleagaina e na te toe faapipiina. O le Malo Fiti lea na faailoa e Tagaloa na aumai ai nisi o fagu okesene e tau kava atu ai le taimi lenei peitai e le o lava. Ma o le taimi nei o lo o faaaogaina masini okesene alu i le uila e faasoasoa atu i gasegase aemaise lava mo taotoga. O lo o faalagolago le falemai i le masini tuai e gaosi mai ai le okesene, peitai e le lava lana sapalai mo le taimi nei. O le masini fou lea ua faaleagaina, na faatoa tatala i le tausaga na tea nei i lalo o se fesoasoani a le Malo o Niu Sila, lea e silia ma le miliona tālā na faaaluina mo inisinia na malaga mai e faapipii ma le aufaigaluega na o latou galulue faatasi i le tuufaatasia o lea masini ma le fale o lo o teuina ai. O le tatalo a le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia vave mai se taimi e toe faalelei ai ia masini taua ina ia gafataulimaina le tali atu mo gasegase e autovaa atu i le falemai o si o tatou atunuu. E teena le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga Laauli Leuatea Polataivao Schmidt, le taliaina le Samoa i le taimi lenei le faaaogaina o le fualaau po o le vailaau lea ua gaosia mai i le laau o le marijuana e mo gasegase pei foi ona pasia e isi atunuu o le lalolagi. E le mafai ona tatou faia lena mea i lenei taimi. Of course we knew that o la ua i ai le itu taua la ua aumai e latou, but e tele le galuega e tatau ona fetuunai ai o tatou mafaufau i le mea leaga e i ai le itu la ua momoli mai e le isi vaega o le laau o le laau lelei ua maua ai le cure ma isi mea. But e tatau ona fai faalelei e tatou le tapenaga leaga e le o lelei le mea lea e faaaoga ai le faaaogaina o le laau mo tagata i inei. O le, it's a, we categorize it as a drug leaga. A la e omai isi atunuu fai mai e categorize as a medical, as a medical drug. Ou te iloa lava e, atonu se i se isi taimi i le lumanai pe fai pe le faia. O le taofi o le Afioga i le Minisita ia Laauli, e faatulaga pea le laau o le marijuana i le taimi lenei i lalo o le lisi o fualaau faasaina. O tala fou ia mai Samoa mo lenei foi aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.